Sinungon warisu khara tao nang Otsahi matang dusu khara khanba fai Sinungon warisu ichang chang de hai Otsahi matang asida karibu thoklaba Ole mine na tauri do fibam yengu ko Wana tompo panangi di berakani ko Nungsiye na hai fetang khara hauruba Shell puge hai rat padayadam toksare Ho na sakhara thi vanate you mai khara chen bai wane kuchu hara mu vanate khara hai pet mam bai wane figure hara thi vanate mai ai khara tong bai wane Himan rodya wale Aki gisa ho hida khara thak vanate bender mapalan bai ate Thakning duna thakpa nate nupai magun ngak pai wane mai khu hara pai vanate hapu khara chu bai wani Adui wadi kallu no leze no be churim ne Legend noi bai churi ro fanda bada yauri ro Koiramdaba natte fangdaba su natte nungshima sa khangi apama su fawe sono chubi ama khak thinarurene magi haktai nupi khikrene na Kaluranu se iyamba saruranu se nakokto O nangi susanaba ama leijaramni Thiba humba yaudabagi fangdabani Fangdrasu kaide thidrasu yaida ahalla mansu sum sonjilla Laikai mayamna sum lagnara thongal thokpa fau ngamsilaktare Lai masu fatmandeda ko nongdamba nangsu kitang warawi Nongdamba dadi tainarurano Maida maidagi makhasu pole Nangi su amalairamni Nungsi su haibidaba kanamta na koibidaba Opa me su haibidaba Adu oina yengase Adu oina thirase Adu oina yengase Adu oina ngairase